No troops on the balcony. Kiri pauci do sotinho! Jedi grasak! Jedi se čokolada. Konju. Gdje su tvrdoglavi? Može se džaba tvrdoglav po konju. Briga njih. Moje verne sluge, nek ti u duši vlada mir. Ovo u kompilaciji. Samo ti sjedi na tom vlastitu, brate. Ajde! Snimam se! U sunce se vidimo vam, doletimo to, a neće to! Ništa čoba. Nemoj! Da se vidi ova križna. Ajmo, pederi! Imaš li one čevape? Imam, stani! Stani, čevape, baba! Imam čarape, nisam bus. Pa da, me gasko za. Meni kupiš, što je za rođendan? Ej, Bosno, Bosno, rodini kraju. To je to ime, tamo. Jesi glup, jebate! Isto ona čita. Samo što nema moći da ni glas. Evo. Ja ne bi stvarno, ja sam pička, ja sam pičkurina, brate, ne bi ja mogu. Kod Aše koje s sobom, ono ispod prozora da ti pjeva. Moraš neki dobro poznaš ovaj dio pjesme me snimati. Roll, baby, roll, all night long. Markovinte! Ajmo je sad! Ajde pusti na pik ga pjevamo. Možda! Ajde pik ga pjevamo. Pik ga pjevamo. Sve sam ja ajde. Ne, svakako sam sve na piću, brav, pa i sam džavu. Ko znaš, Sve na ništa odpravljam. Sad sam peću u ovom zagradu. Ovdje treba neki hardcore metal spot snimiti. Hardcore metal spot snimiti ovdje. Brenda, but...
Haydi. Plaseo. Ne, drži se ono, da ne pobjegne. Aha, a odlično. Gledam će ti ova mjesta kad bude sviđu. Aj, dobre! A Boga ti ugasit će se ovaj pomijen dok vi namestite te iPhone. Horizontu! Treba te vola! Lijeko je. Opa, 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 da lijepo. Skoro smo do pred kraja. Ti si savršenstvo bez mane, ti si deo vojničkih snova, ti si lučka sa naslovne strane i treba ti vola. Đubre do kraja. Hvala, hvala. Dobro. Da se razbataljujemo. Is it over? I must be dreaming.